Kedamtang Therepo niphai 31 arni anerlo porphai 12 ra achitim apor malom lakha 21 Borjan constituency angkang arlo menmen tomon arve kethe parpik ajok Rajen Rongpi pen Longhup Timung arong malom ke-ongdung ahem arit phangno pipon etlo. Labangso havar along menmen tomon thepi kevang pen rat kedobom ke-ongdung adon ahemtun abangke tomon kapanohok pi-et ajok kesung kepho arat atum abangke kedo kethak athai kavesi hangjo hanghaisi nangdokoklo. Non amat nelitum ahem kedo athai amatsi avelo. Asarnung tomon nang-oi pi-et ajok chotun chodang athai anta avelo. Kachingthangji ape ari anta cham-etlo lapen kesangkokji adim aklong amata avedetlo pusi kesung kepho atum pen chethanpon. Kopipi kenahokdun do-iklo? Neli hem ke pini tomon kevang kedo hemphi ta avepin, paghor ta avepin, tipi nam te hem ta bang ave, osomar pensi dolin, tipi nam te ho bahar kam klem kachongdat, hajira chongdat, jo tomon thepi kevang mane hem anta pon lap jap laplo, paghor anta ave, kedo hemphi anta ave, sila, ne tomon senang ki, ave ning dap ne, pin ave nasi chotun chodang pu ma lasi keningrilo ne bangke. Netum ke rong. Kethedet ta rong si pen akesar, akesar la sorgang bura hemlo. Pini yo, apor 1 baji ba dulu bola. Tomon bang baji dulu ma. Hem anta ekdom hino jailo jo lapen. Piri, pini anta lukson ur lasi. Na, netum ta sar atum ba chiningrilo la Tuliram Ronghang punoi. Surjo sar atum an punoi lasi angrap asonte. Kesung kepho arat atum abangke kesung thektik pensi dopronglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kecharibom CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Surjo Rongphar lapen anparta VDC Chairman Sunaram Singnar atum aphan nangkerapvekji aphansi kesung kepho arat atum tovar cholangpon. Timung arong lo, ma Long Timung arong lo, agang bram mate neli lo, neli men ke Khoya Timung pu, neli hem alo si pini achanak pen, baji 12, porphai, baji 12 apor lo, sopor tomon charting vang ma ke jo la hem ta neli hem te pu oi laplo. La government nangkehem ta koson lo kekim neli la ta avepin lo, nangtum ta thek kanglong lo. Lasi netum neli abangke jo, mane han an jitu madelo neli kesang athai ta avedetlo. Oh. Lasi neli kachiningri abang ason lo, lasi non prapjin pen sorkar maya la EM atum, EM, CEM atum seta non prapjin pen nangrap asonte kedo athai kedo pu alam si neli kethe ding council sar ta kanang chiningri. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.